Национальная телерадиокомпания Чувашии, Школа иностранных языков «Язык для успеха» при поддержке Мининформполитики Чувашии представляют. Алло, алло, итлетӗп. Аха. Салам, Марине. Аха, салам. Эп халь килтех. Кил-кил, юрать, эп халь пушах. Юрать, юрать, кӗтеп. Юрать. Алло. Салам, Улине. Салам, кам пулчӗ-ши? Елна аппа, Мускавран. Ага, Елна аппа, салам, салам. Эс мӗнле пурӑнатӑн? Лайӑхах, чиперех эсир хӑвӑр мӗнле пурӑнатӑр? Тавтапуҫ, эпир те лайӑх пурӑнатпӑр. Итле-ха, Шупашкара ман Андрей килесшӗн-ха. Кам килесшӗн? Андрей? Андрей? Ҫапла, Андрей, манса кайман пуль. Пӗчӗк, пӗчӗк чухне иксӗр пӗрмаях вӑрҫаттӑрччӗ. Астӑван пуль? Астӑватӑп, паллах, астӑватӑп. Халь ӗнтӗ вӑл университетра вӗренет, акӑлчан чӗлхи. Лайӑх, питӗ лайӑх. Халь юлашки вӑхӑтра чӑвашла вӗренесшӗн тет. Вот ҫавӑнпа Шупашкара пырасшӑн халь. Эс ӑна чӑваш чӗлхипе пулӑшаятӑн-и кӑштах? Чӑвашла вӗренесшӗн? Андрей чӑвашла вӗренесшӗн-и? Ну, юрать, эп пулӑшатӑп, паллах, паллах. Тавтапуҫ апла пулсан, вӑл ыранах пырать ӗнтӗ. Ыран-и? Ыран ак билет илчӗ те пырас тет. Юрать, юрать, апла пулсассӑн кӗтсе илетӗп. Пуйӑспа килет. Кӗтсе илӗн те ӑна, Шупашкара кӑтарт. Чугун ҫул вокзалӗнче апла пулсассӑн кӗтсе илетӗп Андрея. Юрать, чипер. Чей ӗҫетӗн-и? Ӗҫетӗп. Иртсе лар. Патӑр. Итле-ха. Марине, ман пата Мускавран Елна аппа шӑнкӑравларӗ. Вара? Вара, вара Андрей килет тесе пӗлтерчӗ. А вара мӗн? Андрей вӑл манӑн шӑллӑм. Иккӗмӗш сыпӑкри шӑллӑм. Вот халӗ килет те Шупашкара унпа пӗрле ҫӳремелле пулать. Эсӗ мана пулӑшатӑн-и? Паллах, пулӑшатӑп. Вӑл пӗчӗк ача мар-ҫке. Вӑл ҫирӗмре. Эс пӗлместӗн, вӑл мӗнле пӗчӗк чухне усал пулнӑ. Пӗлместӗп ҫав. Пӗлместӗн ҫав. На первый путь прибывает фирменный поезд номер 54 сообщение Москва-Чебоксары. Нумерация вагонов начинается с хвоста. Хитре Шупашкар, хитре. Ыйтма юрать-и? Юрать. Трактор тӑвакансен проспекчӗ инҫе-и? Турецкий терӗн-и? А эпӗ Мускавран. Турецкий мар-и? Эпӗ Шупашкар. Do you speak English? Just a little bit. And you? Do you speak Chuvash? Chuvash? No, little English. I little English. Just. America, do you, America, from America? I from Moscow. Эпӗ here to learn чӑвашла. Эсӗ чӑвашла пӗлет? No, no, I businessman, I businessman. I businessman. Питӗ лайӑх. Шупашкарта чӑвашла пӗлни кирлӗ мар. Вырӑсла пӗлмелле. Эй, мӑнтарӑн ачи-пичи! Эпӗ... Вырӑсла вӗрен, вырӑсла! Эпӗ чӑвашла вӗренесшӗн. Чӑвашла кама кирлӗ? Вырӑсла вӗрен, вырӑсла! Ӑнлантӑн-и? Эп чӑвашла вӗренесшӗн. Андрей! Андрей! Улине! Салам! Салам. Салам. Тупрӑмӑр. Это Марине, моя подруга. Аван-и, Марине? Тавтапуҫ, аван. Андрей, эпир сана Шупашкарта хапӑл тӑватпӑр. Хапӑл? Хапӑл тӑватпӑр. Добро пожаловать. Welcome. А, а хапӑл тӑватпӑр. Ҫапла тӗрӗс хапӑл тӑватпӑр. Ӑҫта? Шупашкарта. А, Улине маттур. Улине лайӑх. Каларӑм-ҫке усал тесе. Эсӗ чӑвашла вӗренесшӗн-и? Эпӗ чӑвашла кӑштах пӗлетӗп. Эсӗ маттур, эсӗ чӑвашла калаҫатӑн. Эпӗ чӑвашла вӗренесшӗн. Ҫук, ҫук, ҫук. Эпӗ чӑвашла вӗренетӗп тесе каламалла. Каламалла? Ҫапла, ман хыҫҫӑн тепӗр хутчен. Эпӗ чӑвашла вӗренетӗп. Эпӗ чӑвашла вӗренетӗп. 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 Тӗрӗс. Апла пулсассӑн эпир санпа чӑвашла кӑна калаҫатпӑр. Питӗ лайӑх. Эп юрать. Эсӗ килӗшетӗн тесшӗн ҫапла-и? Килӗшетӗн. Килӗшетӗн. Ҫук, ҫук, ҫук. Эпӗ, эпӗ килӗшетӗп. Эсӗ килӗшетӗн. Вӑл килӗшет. Ӑнлантӑн-и? Ӑнлантӑм. Эсӗ? Эпӗ ӑнлантӑм. Тӗрӗс. Следующая остановка – клиника «Северная». Тепӗр чарӑну Ҫурҫӗр клиники. Шупашкар хитре. Мана килӗшет. Мана килӗшет тата. Мана та килӗшет. Мана та килӗшет. Ҫапла. Ку Шупашкар. Шупашкар хитре. Вӑл мана килӗшет. Вӑл сана килӗшет. Вӑл мана та килӗшет. Сана та килӗшет. Маринене те килӗшет. Ӑнлантӑн-и? Ӑнлантӑм. Эпӗ ӑнлантӑм, эсӗ ӑнлантӑн, вӑл ӑнланчӗ. Эпӗ ӑнлантӑм. Тӗрӗс. Эпир халь Машук аппа патне каятпӑр. Питӗ япӑх. Япӑх? Питӗ лайӑх. Каятпӑр. Каятпӑр. Ак ҫакӑнта Машук аппа пурӑнать. 176 хваттер. Пиллӗкмӗш хут. 176 хваттер. Пире кӗтетчӗ. Эпир ҫитрӗмӗр Машук аппа, уҫ! Хӑнасем кӗрӗр, кӗрӗр, кӗрӗр. Ырӑ кун пултӑр, кӗрӗр. Ну, кунта хӑшӗ Андрей? Ку Марине, ку Улине, эпӗ Андрей. Ой, Андрей, кил-ха кунта ыталам сана, эсӗ мӗнле пысӑк, маттур ача. Ну, иртӗр пурте, пушмакӑрсене хывӑр, алтӑнӑр, ҫавӑнта ҫакӑр, иртӗр. Машук аппа, эпир кӗрсе тӑмастпӑр пуль, эпир каятпӑр пуль. Андрей кала, иртӗр, иртӗр. Эпӗ парне пур. Кил, кил кунта. Атя иртӗр, хӗрсем. Иртӗр, килӗр. Улине, апла пулсассӑн кӗрер, эпир ӗлкӗретпӗр. Ну, юрать, апла пулсассӑн кӗретпӗр. Машук аппа, ку эсӗ валли. Мана валли парне? Ҫакӑн пек чаплӑ парне. Тавах, тавах, Андрей. Андрей, сире валли тесе каламалла тӗрӗс. Тавах. Сире валли. Тавах, Андрей. Мӗн тери паха парне. Марине, ку эсӗ валли. Тавах. Ҫук, Андрей. Ҫук, ҫук, Андрей, каллех тӗрӗс мар калаҫатӑн. Ку сана валли. Ку сана валли. Тӗрӗс. Улине, ку сана валли. Тӗрӗс. Паллах, мана валли тавах. Машук аппа, сирӗн кофе ҫук-и? Кофе ӗҫес. Пур, паллах, паллах. О, эпӗ кофе лайӑх тума хатӗр. Мӗн? Эсӗ Эпӗ кофе тума шик-шик. Вырӑсла кала-ха. Ҫук, вырӑсла кирлӗ мар. Ну, юрать, чӑвашла ӑнлантар, мӗн эс кофе халь? Эпӗ кофе матур. Эсӗ кофе лайӑх тума пӗлетӗн-и? Ҫапла, Марине матур. Эпӗ кофе лайӑх тума пӗлетӗп. П, пӗлетӗп. Эпӗ кофе лайӑх тума пӗлетӗп. Тӗрӗс. Ну, пӑхар-ха. Ой-ой, ҫакӑн чухлӗ нумай сахӑр ямалла-и? Эпӗ капучино тӑватӑп. Пӗр момент. Пӗр самант. О, каҫар! Эпӗ тума халь. Темех мар. Темех мар. Каҫар. Эх, ну юрӗ, темех мар, ан кулян. Мӗн тума хатӗр эс? Юбка. Мӗн юбка? Юбка тӑхӑнма, хывма, ҫума, якатма е варалама-и? Ҫапла. Ҫапла. Алена. Кофе ӑсты. Ме ҫи, икерч. Асты? Ӑсты, кофе ӑсты. Ҫи, ҫи. Асты ҫи. Асты ҫи. Ну, юрать апла пулсассӑн Машук аппа, эпир каятпӑр пуль. Юрать. Каймалла эпир лавккана кайса килесшӗн. А, лавка кумен. Лавка пысӑк магазин. А, мана лавка кирлӗ. Вот пӗрле каятпӑр. Чипер кайӑр. Андрей, эпӗ сана кӗтетӗп. Юрать. А теперь вспомним некоторые фразы, которые прозвучали в нашем фильме, и выучим их. Вспомните разговор Улине со своей тетей. Эс мӗнле пурӑнатӑн? Она сказала, «Эсӗ мӗнле пурӑнатӑн?» Как ты поживаешь? Эсӗ мӗнле пурӑнатӑн? Это хорошая фраза для начала разговора. После разговора с тетей к Улине в гости пришла ее подруга Марине. Чтобы быть гостеприимной хозяйкой, Улине спросила. Чей ӗҫетӗн-и? Ӗҫетӗп. Чей ӗҫетӗн-и? Чай будешь? Чей ӗҫетӗн-и? Улине рассказала Марине, что к ней едет гость. Чтобы объяснить, кто он, она сказала. Андрей вӑл манӑн шӑллӑм. Иккӗмӗш сыпӑкри шӑллӑм. Андрей вӑл манӑн шӑллӑм. Иккӗмӗш сыпӑкри шӑллӑм. Андрей – это мой младший брат, двоюродный брат. Андрей вӑл манӑн шӑллӑм, иккӗмӗш сыпӑкри шӑллӑм. Андрей приехал на поезде. Чебоксары ему очень понравились. Хитре. Шупашкар. Хитре. Хитре. Шупашкар хитре. Красота. Чебоксары красивые. Хитре. Шупашкар хитре. Встреча была теплой. Улине сказала. Андрей эпир сана Шупашкарта хапӑл тӑватпӑр. Эпир сана Шупашкарта хапӑл тӑватпӑр. Добро пожаловать в Чебоксары. Эпир сана Шупашкарта хапӑл тӑватпӑр. Марине не отставала от подруги и похвалила Андрея. Эсӗ маттур, эсӗ чӑвашла калаҫатӑн. Эсӗ маттур, эсӗ чӑвашла калаҫатӑн. Ты молодец, ты говоришь по-чувашски. Эсӗ маттур, эсӗ чӑвашла калаҫатӑн. Во время поездки в троллейбусе девочки преподали Андрею еще один урок чувашского языка. На что он ответил? Эпӗ ӑнлантӑм. Эпӗ ӑнлантӑм. Я понял. Эпӗ ӑнлантӑм. Дружная компания отправилась в гости к тете Маше. Она встретила их в дверях и сказала. Ырӑ кун пултӑр, кӗрӗр. Ырӑ кун пултӑр, кӗрӗр. Добрый день, заходите. Ырӑ кун пултӑр, кӗрӗр. Андрей привез для всех подарки и первый вручил тете со словами. Тавах, Андрей, тавах. Сире валли. Тавах, Андрей. Ку сире валли. Это для вас. Ку сире валли. Ну а когда все идет не по плану, главное вовремя извиниться и сказать. Каҫар! Каҫар! Извини, каҫар! Андрей говорит, халь эпир ӑҫта каятпӑр? Что ему говорит Улине? Эпир лавккана каятпӑр. Также могли бы сказать эпир кинона каятпӑр, эпир театра каятпӑр, эпир киле каятпӑр, эпир Етӗрнене каятпӑр. Еще одна фраза, которую стоит запомнить. Эсӗ шутлама пӗлетӗн-и? Можно еще сказать эсӗ ишме пӗлетӗн-и? Эсӗ велосипедпа ярӑнма пӗлетӗн-и? Эсӗ гитара калама пӗлетӗн-и? Эсӗ ташлама пӗлетӗн-и? Эсӗ акӑлчанла калаҫма пӗлетӗн-и? Еще одна важная конструкция – мана кирлӗ. Попробуем подставить другие слова вместо пушмак. Мана тӑвар кирлӗ. Мана телефон кирлӗ. Мана йытӑ кирлӗ. Мана пӗр килограмм панулми кирлӗ. А теперь очень нужная, но не такая уж и простая конструкция. Эпир тумтир пайӗнче. Тот случай, когда два существительных оказались рядом друг с другом, а также отвечает на вопрос «где?». Ӳнер шкулӗ, ӳнер шкулӗнче. Хула варри, хула варринче. Театр умӗ, театр умӗнче. Шупашкар хули, Шупашкар хулинче. А теперь обратите внимание на эту конструкцию. Эпир театра каясшӑн. Эпӗ сувенир туянасшӑн. Эпӗ апат ҫиесшӗн. Эсӗ мӗн тӑвасшӑн? И вот на эту конструкцию. Манӑн килет. Например, манӑн Ехрем хуҫа урамне пӑхас килет. Манӑн сувенир туянас килет. Манӑн ҫиес, ӗҫес, ҫывӑрас килет. В чем разница? В первом случае мы хотели бы или я хотел бы. Во втором я хочу. Ну и последняя конструкция на сегодня. Ку миҫе тенкӗ тӑрать? Ку пилӗкҫӗр тенкӗ тӑрать. Ку пин тенкӗ тӑрать. А на сегодня все. Мы с вами прощаемся. Тепре тӗл пуличчен. Эпӗ киле каятӑп, манӑн ҫиес килет. Ӑнӑҫу, чипер!